Nangthu thai pa ya. Sar si nangthu thai lo dei non ne. Hala don marli atum, pini abang ke nelitum Jirikindeng damji, border issue alam aphuthak. Lasi pu sar aphan le arju ponlo nang, labangso alam aphuthak abang ke. Kardom don marli atum, pini jasemet pet nelitum Karbi Lo Charli Asong mate Karbi Students Association, thihek pen KSA, nelitum non malom la kesoluk sodak atomon kejapji angring mate jasemet pet la Meghalaya lapen Assam labangso ahoi adui labangso alam ke aphuthak mate ilitum pupu Chief Minister angbong, Assam a Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister atum angbong, labangso alam don kedamtang long 12 la soluk sodak domeme pu laso adim along pen long 6 abang ke alanglitum lamdon chetoklo lapen non long 6 lamdon kachetokji along abang ke ilitum West Karbi Anglong alongle penang an Meghalaya along kedamjuji lapuson angring kethedung mate itum kaphere meme lapuson do, Block 1 jasemet pet Block 1 alongle lapen Block 2 alongle laheihui aphuthak nelitum pini lasi jasemet pet la Jirikindeng anat pen la Meghalaya border kedai PGR pen akaprek kaprek a border a area ajo nelitum ladak kopi koson ma la rat atum pen labangso alamthe karju ponji aphan nelitum non dam-ikbomlo. Non nelitum kedo labang ke Kokasarpo kedam atovar along amatsi nelitum dolo. Si nelitum Jirikindeng lengpo. Laso aphi lo pulotangte nelitum a-team pen hala Meghalaya border an sitame nelitum kepale aphan non bor-ipo. Lasi tovar a-condition abang ke, Karbi Anglong tovar a-condition abang ke nelitum aphrang labang paklang pon-ikpo, kosonsi nelitum Karbi Anglong, team Karbi Anglong atum dak chingthur-olo pu kipu abang ke nelitum pan ma chingthur, pan ma chingthurthe abang ke nelitum pini thek pon long dak. Oh, tovar ke no hai. Ko pen sari pulosan lo yo. Kachingthur nai atovar lo lahelo. Ilitum Karbi Anglong hedi, kiju athai lang mesen, Kokasarpo sitame atovar abang ke yo kedam. Kedam abang aphan abang me-ave. Ali ke he no access lo. Non abang ke nelitum Charchim Prisek adim along lo yo. Dak an sita lo nelitum dambomlo. Nelitum piklang non kedam nanglang. Mohor kachunep nelitum. Neke klang longsi ong lang sa. Lalo, nelitum enjoy pik non chetong lap. Ladak pensi nelitum ke bar bo piano ladak. Yo, ayo sar atum yo. Kardom dei, sabta. Kardom. OnePlus, ha? OnePlus. Dah, malah baik pun boy. Umkhirmi di. Umkhirmi si dei non nelitum. Cho. Nasputi arong pilo pu. Team KSA. Non nangbomlo. Nangli ta dolo. Lapen ke nangli ta dolo. Hey, boss. President sir lo. Next. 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 Chingki chethan chengbomlo. Dei. Assam pen Meghalaya laso border alam. Ani chelo ya non. Semante arong mene sa. Umkhirmi. Umkhirmi arong ani chelo. Lasi non abangke nelitum Tamari mate Churan seme chotang-etlo. Non abangke yo nelitum kebar po pulo. Nelitum pu Hamren pensi bak pu Hamren. Arleng dopik anjo. Choro parpiklo alam abangke boha nangchak lapen ke Tamari mate Churan apacho adim atum aphan hedi. Choro parpik alo. Di sir? Oh. Ya. President lo, kan kita. Kardom. Hello. Jo, kelang me di obvious ho. See this, guys, see this, guys. Views kelang me tu kayo. Hello, guys. Yo. Yo. Jo, views kelang me tu kayo. Jo, tomon leke ong. Tapa, tapa birthe nang le alo. Nang me pi jo, hupu lang tha. Ujo. Assam arlo sida nelitum. Assam arlo. O sir, Assam arlo lo bo sir. Ha sir, jo. Assam arlo lo bo. Assam arlo lo. Non si border dak lo, pin point yo border lo. Pin point lo yo. Pin point. Yo. Domepik adim hedi tomon vangjir ma. Ekdom seng tame, nik tame, samdop. Itum sodak alam nangthanpo. Tovar karju karju si kevang. Kevang hedi risk pik anlo. Alam abangke chomang ahin si vang ham ham dan itum. Ekdom nopak ol krai krui ho. Nelitum Central President aning karong ong langtha non. Lapusi kevangpo non. Keme ning kangsam kelang ta. Jo. Wan nung nang thwe di, kum lang me tanyo arum pen he. Hello, Karbi Anglong border lo. Oh, hula selang ro he di. Tame itum chelangdun pame midet pulote birdet pulote. Ate lutin ta dak bang chelangdun pame. Keme jo. Karbi Anglong lang de, Karbi Anglong lang anei. Non nelitum dobom e Karbi Anglong lang. Lapen ho panam chera la ha hu ladak langroi do, laso langroi abangke di border lo. Dak lo bang achithu kachethat kedo ver adim lo to. Adang lang mesen. Lalo don marli atum non abangke nelitum waterfall pusitame chetong lok lo jo. Jo. Hau la kecheng nangcholo lapen apu nangcho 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 jo. Arum. Umtasneng waterfall lo. Ha? Umtasneng. Ha? Umtasneng waterfall, Umtasneng. Umtasneng? Oh. Umtasneng waterfall. Wow, jo. Abu lang me. Yes, song pen. Lasi don marli atum. Nelitum KSA team pen jo, ho jo langmepik. Nelitum border line nangkahumri lo, nelitum Karbi Anglong border hedi. Oh, ko ase dolo ko bullet ta. Ayo, bullet. Keso dia lo latum. Oh. Lalo don marli atum non abang eh. Karbi Recho ahavar nanglut lo jo. Ronghang Rongbong arong. Paklang ponpo non. Lahelo. Yo, lahelo, hama. La hemtun lo, Karbi hemtun. Karbi hemtun. Karbi Recho ahavar lo, Ronghang Rongbong. Thengpi arong thepo lo lake. Thengpi arong abang thedungdung. Ronghang Rongbong mate Karbi Recho arong main pulo tangte. Lapulo donmarli atum. Block tovar chevandet yo. Lahelo block tovar. Domepik arong abang ingsamdop. Jo, lasi donmarli atum pini abangke penang an nelitum nanghumrilo. Veku alangsun, Veku alangsun pu. Near Ronghang Rongbong, Hamren. Lapusi nanglerok yo. Donmarli atum. Entry fee.